¿Por qué nos deberían importar los bosques? Porque proporcionan beneficios respecto de la alimentación y el medio ambiente que son esenciales para sostener la vida en la Tierra. Más de la mitad de la humanidad usa los bosques para conseguir medicinas, medios de subsistencia y alimentos. Los alimentos provenientes de los bosques ofrecen nutrientes esenciales que sostienen a millones de personas, sobre todo a quienes viven cerca. Desde frutas, frutos secos y miel, hasta insectos comestibles y hongos, los bosques son los supermercados de la naturaleza. Los bosques sanos albergan también a los polinizadores que ayudan a hacer prosperar los cultivos. Al enriquecer los suelos, proporcionar agua limpia y equilibrar el clima, los bosques sostienen la agricultura, que pone comida en nuestras mesas. Indirectamente, todos dependemos de los bosques. Para salvaguardar nuestros alimentos y medios de subsistencia, debemos gestionar nuestros bosques de forma juiciosa. Nutrir el bosque para alimentar a las personas.